zoo na, ces es cug mas. Tej zaum txhuv mus ua ncuav phom na. Twb tsis paub cov nyuam me koj thiab. Me, ua koj tsij tes pem txoj xeem thaj no. Daj lub ko laus laus ne, los yog tsis laus a? Pog ua koj yog ua tsi no? Ua ncuav phom na. Es ua ncuav phom es muab dej tod koj yog ua cas na? Ua no ntse kom nws txhob qog ne. Ntse kom nws sib txhob qog, dej kub ces nws cia li siav kiag lub qog lawm. Dej kub ces cov hmoov mos mos nws siav kiag ces ua qog lawm. Ces muab ntsuab zuaj dej txiav ko tag ces mam coj pais dob dej saud los? Yog tas los qhov rooj siab mus ntawd koj cas muab, tab sis nws kaus loj loj, twb muaj lub me ntsuab ntawd ne. Tshuav lub, yawm lub niag. Seb tas los ua ncuav peb noj, ib phiab no ua tau npaum cas? Phiab tau ntau los. Tau ib ntawd tsu lauj kaub toom laj. Peb cub lauj kaub toom laj los. Kuv cub kuv lauj kaub. Tej txhob cub koj, kuv tseem thaij tais pog ua no mas. Koj yuav ua cas qhib tau lawv qhov rooj na, koj tseem qhib tau lawv qhov rooj thiab mas kuv tsis noj mov, kuv tsis tshaib li os. Ces koj muab koj, koj muab koj. Hauv no ne, hauv no ne, hauv kub hnab no ne. Ua ntawd lawm kawg, tab sis yog koj do do cov hauv siav siav lawm koj mam do cov tsis siav rau. Ho yog koj do tsis siav ces do kiag tib lwm ces tag nrho ces tau siav heev ces tsawg. Kwv ntawm koj, lub ntawm koj twb tshiab tshiab no, kuv yuav los thiab muab los kuv nta koj kwv. Kwv yawm hua lub koj ne. Kua piam thaj, kua piam thaj kom nrov qab qab zib. Ntawd tsis txawj ua yam koj ne. Koj txawj ua, koj cov qab dua. Koj tau kom dej npaum muab cov koj rau los. Nej ua nej txhob ntxuav tes li niam hlob mas thiaj qab os. Ua nej qhuas qhuas kuv los kuv nquag ncuav. Luag tej tes tes luag tsis kov khib nyiab li ho luag tsis ntxuav na, yuav zoo yuav ke ua ke mus rub tsuab no. Tus loj pem no zoo do tshum. Tuav, tuav kom pom lub yias. Ua ncuav, ua ncuav phom. Lawv raj dev maum dau na. Dab tsi? Tshum, tshum tsis es thiaj tsis kub qab. Maj mam tshum. Hnyav ho, thaum es yuav zoo tsis zoo ces hnyav. Thaum yuav zoo tsis zoo ntawd koj do kom txhob kub hnyiab thiab mas haj yam hnyav. Koj tuag do ntshav ciaj ntag koj tsis ua quag. Do kiv kiv do tom tom. Ntsis nws yuav zoo tsis zoo ces nws hnyav. Cov tiam thaj ntau ces nws nplaum. Koj tau hu rau dawb. Tsis yog noog nws puas kam ib tug nyuam nyuj peb ua plig. Wb tus mas nyuam qhuav ib tug kwv mos tsis tau loj zoo ua na. Tej no ne peb tau ua su ne. Tsis ntawm lub hnab ntawd no nyob aib no nyob tshooj twg os tsis yog ua nrad. Peb tsis tab tom pub ntses. Saib tus ntses yog tshuav ib tais hau pem ib tsis hau ces muab ci. Tsis xis ci. Tsis noj ces kuj muab ua rau cov noj tau noj na. Ho yog tias tom koj tsis muaj ncai no los koj nqa tuaj peb thob tom rooj qhov txos no cia tau. Peb nws xis tsis ho mus yuav. Yog lawv pheej no ces wb tsis tab tom yuav puab ncuav ces wb tsis phoom los mus. Saib, saib ces yus ho paub tias lawv ua no thiaj zoo, no thiaj zoo ces nws thiaj khaws laib mus ua, yus mus saib ces yus mus tsaug zog li koj phaub, cas laib phaub ces phaub tias nqa cas mus rau lawv kho ces nws mus kov xov tooj nws tsaug zog, nws tsis ntsia lawv dawj tias dawj li cas ces ho dhau li cas ces lwm zaus los yus tsis paub. Tab tom koj tsis pub. Yog koj tseem saib ces tsis los los wb mam ua. Wb mam ci ntses tib si ces seb yog tsis muaj tsi ces los nqa ib tug ntses qhuav. Thaum yuav zoo tsis zoo koj ces hnyav hnyav os. Yog do pom zoo tsis zoo los ho muab niag kuv ces niag loj thiaj tsum lawv loj thiaj tsis kub hnyiab. Kuv tias ua kom loj yuav do nceb do ub do no. Tuaj hib khov, ua toom laj wb, wb mus txua tas toom laj kuv nce ntoo los txog. Nab ces xu tau no ib teg pom zoo. Muab tus koj so kiag tus koj. Me me, koj thaij peb ua ncuav tiag. Thaij koj sab tid twb pom, thaij hauv yias thaij cov ncuav. Ua ncuav phom, ua ncuav phom, ua ncuav peb ceg, ncuav teem kaum, yuav qab zib mas ntau yam kawg. Tiam sis kuv tsis suav txawj ua. Ua thiaj txawj ntag, tsis ua ces pom dua tsis cuag ua dua na, pom lawv ib nyuag niam ho yus mas pliab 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 los tsis puv. Muab los hluas nkauj hliv kho rau nws ha, muab los dab laug hliv kho rau nws. Nraug no twb tsis muaj yom, nraug tsis thov hluas nkauj li xwb. Yus ua yus li no mas noj pov khawv nkaus na, yog yus mus yuav mas 10 leej noj ib lub mas tsis pov khawv, yus ua yus no mas yus ib leeg noj 10 lub lawm. Yus ua no thaj niam qab mus yuav mas qab ruaj. Yus ua no mas yus ib leeg noj 10 lub os, yus mus yuav mas 10 leej noj ib lub mas noj tsis pov khawv na. Noj tsis pov khawv no cas koj niam tias tsis qab. Ntawd thiaj noj tsis pov khawv. Nyias yam rab txiab no ntag lauj. Nyias mus ntawd noj cas. Lawv ci tib si ib lub 2000 na. Tsuas yog tej tias ntawd noj tsis pov khawv na. Phav lub phav lub phav mas cov neeg sib hu kom tag. Lub 2000 twb tsis tau cov neeg yuav. Ces yus cov no yus ua tuab tuab ces yus kuj ua 4000 na. Tuab na, koj muab ua ob lub twb laib ne yom. Ib lub 2000, ib lub 2000. Neeg yuav tiag yav tag los thaum no lawv tsis tau tab, lawv tsis tau pawj kheem ntawd ces tseem ib lub 1000 hab. Lawv pawj kheem ces ib lub 2000 twb tsis tau cov neeg yuav. Cov niag poj Hmoob ci cov ncuav tuav los ib lub 2000, cov no ib lub 2000 mog. Ib laib, koj hais txhum no twb ib lus kaum tawm phav, koj muab coj los ncuav tau kaum tawm lub. Kawg kom muab rau saj tau, tsa ntev tiag hlo los yuav haus li yus yom. Ob peb nplooj tsis kam tsum. No nej puas ua nas na? Tsis ua los es nej cov Facebook ne? Facebook kuj nyob Facebook. Ces tsis ua ces tsis laib nyiaj, ua ces rov qab laib nyiaj no. Ntawd ces tsis mus ua nas, tsis tuaj tej no sab sab. Ua nas tsis sab ntag. Nas mas tiv tshav mas hwj si lawm. Koj tsis tau ua nas koj xav tias ua nas yooj yim os. Ua no mas rau siab ntso mus hais tias mus laij teb laij liaj ho mus ua nas mas mus xav lub tswv yim mas mob hlwb tas. Tias mus ua nas mas xav xav tau ib zaj nas tag yuav tau xav ib zaj, xav tag thaij tau los koj coj los txiav mas koj yuav tau los zaum tsev ua kho kom sib sib txuas. Qhov txaus ua luag los koj yuav ua luag rau, txaus ua quaj los koj yuav ua quaj rau. Koj mus ua nas ib hnub ces 1 moos koj mam pw ces tag kis ces 5 moos rov qab sawv, 8 moos kom rov qab txog chaw ua nas, 5 moos rov qab txog tsev ces 1 moos mam rov qab pw dua mos. Yuav tuag tiag tiag thiab yom. Ua nas cas yooj tiag. Los cov saib tsis pab comment li thiab yom. Yog tias tsis tau paub mas xav tias ua nas no dab, sis ua nas khwv khwv. Ua ntej yuav tau nyiaj os, tsis yooj yim tsis hais ua yam dab tsi. Mus ua liaj teb no mas niaj hnub qhov qub ces tsis laib xav os. Mus nyob mus ua nas ces xav, xav qhov tshiab, xav qhov tshiab. Thaum twg koj dim tes kiag koj tsis tau mus thaij ces zaum xav seb yuav cas ntag lauj. Thaum twg ncuav na, tseem cub cov hauv. Tau tais pog hais los ib co ncuav no ne, tais pog koj puas tau noj? Peb twb saj ua ntej os. Zaum neb sov sov mas. Yuav noj cas lauj? Tsis noj sov sov li. Txhob zaum ntawm qhov cub sov sov, tseem hais tias no no thiab tiag. Rov qab, qab los, zaum no zoo nrog tais pog pab. Sov sov ha.